عندما تلامزول في اللون مرحبا يسون تدويل تنون تمطوط يصبح على المصباح دي تغلن غرون ديما لونجي السقي نعرض وكان دنوي السنتال يشد النار التقلاق يشد النار الحزن جمدان لبعد ارث مطوط هذا يعني من قارة لا ديبرسيون فيجي دي رفق دي تدويل قطن بوساقيني دي رفق الدكتور تبتي نجيب يماني غزول نجيب تزول ومرحبا يسك تنازع بدي صحيت السلام عليك مرحبا يسك لكن داغنا تقميدنا ثنيك تخصصنا ذي نفسيت ثقي لميا سيسرير ما يغني ازول ومرحبا يسك زول صحيت في العرض نون زول في اللون ميرسي تنمرتي مدي قيمانينا سلام غا ما هاث رياك وفي سقسينا كا ديتسن ودي ديت ولين كا دكتور تبتي ذي تزورا دكتور شو من قارة نزمرات دنينية كا أمذان ذي ثلاثيس يتحزث الحزن يتحزث التقلق ذي من قارة نقارس الحاجة لا ديبرسيون أما أمهم ذا نزمرا ذي زري ما نسب اللي ثان ذي الحالة إكشو ثي شو دنا رواية عطاك مساحة ما تختار سوجي كي كنقارني ساعة غزال دمقار. La dépression, c'est une maladie psychiatrique. Donc, تحازى إرجاز تمطوط تحازى بلوس تمطوط كإرجاز حاشا لي تروبل بيبولار كيف براد نفهم دا شويه لي تروبل بيبولار. دونك لا ديبرسيون كي تبان الإرجاز نهار تمطوط تبان بنادم تفض يا سكون ابل ان رالونتيسمون بسيكوموتور سيدير بنادم يعيان بنادم سيدير يقد كومباري ذاك نلزي امشي لا اكتيف يخدم يلحو يتعاون تا واش يسد الخدمه سيدير سي كالكان دو بير اكتيف ابرا تواليد الحاله ينس كوماسي تبديل اني ذا يغال سيدير يا دي سين فيزيك تفضل كاناتاس يتفاري مانيس مطرح الكونتاكتين تفضل فدول يعز لي مانيس تاس تفضل الى سكون ابل ان دولور مورال تفضل يوني حزنا تفضل ميم الفيزاج ينس كنقارن يا تاس يتفان شكل قلنا il est dans le retrait c'est quelqu'un surtout ذا نتاقود يمكن يكوماسي ديجا sur les idées suicidaires هذه بغادي نغيمانيس c'est-à-dire تيشكي غطاني الحديث دونك ثمثال تاكي تحزا دونك كروت تحزا لادوليسونس تحزا امغار اوسي ثمطوط ابري ثمطوط سا دي ديبرسيون بارتيكوليير انذا c'est-à-dire au niveau de مرا ثمطوط تسول العداينس دونك il y a une petite déprime aussi vers مرا درفو elle développe ce qu'on appelle le baby blues, qui apparaît le 5e après l'accouchement. Là aussi, la dépression du postpartum, c'est-à-dire après l'accouchement, généralement un mois après l'accouchement. Après, on va voir en détail. Là aussi, la dépression, c'est la ménopause. Entre 45 ans à 55 ans, c'est-à-dire c'est-à-dire il n'y a pas de fertilité. Parce que sur le plan hormonal, sur le plan physiologique, sur le plan biologique, sur le plan physique, mais la dépression et la clinique vers l'orgasme, c'est-à-dire la part des choses. Sinon, donc, en général, la dépression, il la prend en charge avec des psychologues, des médecins, il y a des traitements à ça, mais chez le mais après, donner un peu les causes aussi dont elles diffèrent entre. أدنو غلا ويجي يا دكتور كنت نهضر في السبات تجانا كغمذان يختم هذه لا ديبرسيون هذه الحزن ياكل أدو غلا مسا سفرير لميا سيسرير لميا أدو غلا غرورو مثلا كنا دينا دكتور طيبي ند باللي تبتي تبتي اي ند باللي لا ديبرسيون غقلق الحزن يتحزى ما ذا يقولوا ذا مشطوح ما ذا مزيان ما ذا مغا يتحزى ذا تيس دارين لي ديغري تحزتي تنتسن ليجير موديري سيفير تنتسن خفيفه تنتسن تلمس تنتسن ذا قوا تجهد كون وياك كمين تنيك ساعه تخدم ذا تصق ذا تسلاوين هكا تما مدا كاغ لي كاياكي نغ تلاوينا كاغ كتحزا كاغ وقلقاكي الحزن كاين ديالس
بيان سور انت ما قالت انت براتيكمون شاك جور غادا نبدا نخدم يا كل يوم تو ديبون هذاك مدينا مسيو البروفيسور تابتي دونك دي لي كوزي دايم مخالفين كل يوم سورتو ثورك افيك لا بريسيون اذا انت عايشه كاكيا الوغ تمطوث لي بري ديسبوزي على توحزه تصل لا ديبرسيون هي يمخلف كان ما كدنيض الدوغري عندي 3 خفيفه انت تعدي كان عندي 3 ساعات السبه انا غندي ثلا دونك الساعه لي غاسين سي تمزيان دونك 9 لي زونتيسيدون 9 يند دكتور تبتي باللي يند باللي ذاك لا ديبرسيون تشد ريني شد لي زورمون يزمر ما حث ذا صبو لي زورمون بروجستيرون لي زوستروجين الاندورفين جو بونس هكا زي يا دكتور نغادر شو النظام il a des pressions ce qu'on appelle là une origine biologique. C'est-à-dire au niveau قروي il y a ce qu'on appelle justement داش يقطروني يوم ذا قروي سامي تيتشد ce qu'on ويا appelle des sécrétions des hormones. C'est-à-dire par exemple au niveau du cerveau, il y a ce qu'on appelle au niveau synaptique, il y a des hormones qui sont sécrétées. à cause de défauts synaptiques et tout. On va voir que voilà. Sérotonine et tout, la dopamine et tout. Donc, il perturbe après le fonctionnement biologique de l'homme. D'ailleurs, les dépressions aiguës, c'est à l'état de recherche aussi. Hein, donc, bien sûr, c'est pour ça que quand il y a une origine biologique, généralement, les traitements, ça répond bien. Donc, il y a une doigt, ça donne de très bons résultats. Mais il y a beaucoup de formes, il y a la dépression, il y a beaucoup de causes. Il y a les causes psychologiques, il y a les causes saisonnières. Il y a par exemple des femmes, la dépression, c'est ce qu'on appelle la dépression saisonnière, des ch'tois par exemple. Les ch'tois, par exemple, la personne, elle est... D'ailleurs, il y a des traitements avec la phytothérapie et tout. C'est fait. Par exemple, الغاشي تعيشين ديال الغربه même مشروع on par exemple مثلا à l'étranger نغاشو il y a une dépression peut-être aussi الناس الغبار كاينين في الجزائر باسكو الا يجي لا فهمتي هنا tout le temps et ça crée une sorte de dépression. Il y a des dépressions psychologiques, il y a des dépressions secondaires par exemple une personne une personne elle est secondaire réactionne à un événement par exemple elle a raté son bac donc elle développe donc il y a les causes de on connaît l'origine et surtout la prise en charge est rapide mais surtout il y a la dépression parce que la prise en charge elle diffère d'un cas à un cas. Donc, on connaît un malin de fond en charge. D'abord, il y a une prise en charge biologique, c'est des médicaments. Parfois, une petite dépression, et juste une psychothérapie de soutien, ça rentre dans l'ordre. Il y a aussi ce qu'on appelle les dépressions bipolaires. C'est différent, la dépression bipolaire. Il y a une étiologie génétique, c'est-à-dire des l'ouirata. La chose de la dépression bipolaire, c'est quand il y a, par exemple, ce qu'on appelle excité, et tout, hop, il fait le virage général et la dépression. C'est ce qu'on appelle une dépression cyclique. Dawar. Tantôt il farah, tantôt il hazan. C'est différent. Mais c'est la dépression, mais il y a plus de génétique. Non, la dépression, la bipolarité, toujours là, parce qu'on connaît des chocs, c'est le suicide. Par exemple, ou une fiara des mujtamaïnes. La famille, c'est une fiara. Après, il y a des facteurs aggravants. Par exemple, le chômage, le divorce, les divorces, les veuves, les séparations, les échecs. Mais malade de les carences affectives, c'est-à-dire que l'un développe des dépressions parce que aussi généralement il y a une prédisposition à développer la dépression. Il y a des gens par exemple par exemple les violences, l'inceste ou on connaît l'enfance, ses enfants, un enfant durant l'adulte. Ça veut dire une jeune fille de 20 ans, 25 ans et tout, elle développe des états dépressifs, mais elle
ذا شو تعاش دونك نكوني يق جايين من لي بسيكولوج هذه سنين مكرا شخصا لا ديبرسيون c'est-à-dire et en plus la dépression c'est le suicide نتاعك ديك باغ اكزومبل تولي لنا شحال ذي نغيمانيس بعد شهر هذا ديال قيمانيس هذه سول الحوايج يعني شتاقين توليت مره غورنا on n'a pas de statistiques à غورنا على كل حال mais par exemple en France il y a plus de 3 millions يتداوين في la dépression il y a à peu près 60 millions dans le monde يتداوين في la dépression et aujourd'hui avec les événements de la vie hein, le stress l'anxiété la circulation enfin tout ça aggrave يعني يرنو السكه سكن قارن نديرو الزيت يتمس اني اذا بنادم هذا يحس ماني فريمون اون ديبرسيون اي لا بروف انت وليت لي سيرفيس دو بسيكاتري attasse les demandes, attasse les hospitalisations. Même au nord, on voit beaucoup de dépressifs. مسا سيسرير كنا دينا دكتور تبتي ند ذكن اما هذه السيرفيس نسنتي لنا تصل ديبرسيون ايغي ذيني شدنا ما هث لي سيركونستانس نتوذر ثينس كنوي مسا سيفرير اما هذاك ذا شو نسبات اذا تسنا غرون ايون تحكونا خاطر كنا ما ثمره دياسي ون يتشور يا اما ادي صا غرون ما هذا دي كنا دي نفسوسي ايوا كنا وندي يحكوا ايوا كن داغن اتزرم داغن كونوي اش نسبات تجاني وكنا ديابض الحاله ياكي D'accord. Ndava نخدم par exemple نكوني نتاعد نغال السيرفيس ndava خدمه c'est un service de femme. Donc généralement les problèmes عند ثمطوث لك خامي ما ولانيس ثلا بيان ولا شي ذاتي خصون ثنوم خامنير كلي فوالا ما تزوج روخا من نظن ديجا هي البروبليم دادابتاسيون. داكور دونك الا قاس الوقت باش هذا تادابتير كلي عندنا نو ديرنا ما تزدرك خام تواشول تلان لي بروبليم ماشي داك نثنوم خامي ما ولانيس كلي نشتاق ياك سي دي فاكتور ديكلونشون بلوس ديرنا الوغ ساعه لي بروبليم كود ورغازيس دونك اذا متفهمنا لا في الحاجه انا وكياك سي دي فاكتور ديكلونشون جينيرالمون ما نوغالا لي سيرفيس ويا دابري مخلفه ما كندينا البروفيسور تابتي هكا ما يلي السبب بيولوجيك يفانس نقابل الدواء يسهل مي ما يلا سي با بيولوجيك مازالو دادنو في هذا شو دونك يلاق اون كالك سورت ان سويفي مولتي ديسيبلينار باش هادنا نشخص الهلاكه كيزيك باش ديرنا ذا نوريونتي نعاونا موظنين في ذيك الحاله نصرد انا مسا سي سرير باللي هكا ثلاوين هي اللي وثم كي تيا مكي تزمر ترفد هكا تشنغ تسيبورتي خاطر ما ردنا فكا غطس نتلاوين ندنا في ثقي ما هذا كيف المشاكل يون اما تا ما يوثتنا في الطفله لا ديبرسيون تيض وتطي فراغ لا ديبرسيون ام يا هذا قلنا نير ثلاوين كيني بلا ما نغلا وين يشدنا الوراثه الحاجه النظام لا بيرسوناليتي بيتيتر فوالا لا الشخصيه نتمطوث لا بيرسوناليتي بنادم ساعه مليحه زالي سداكي مقار خاطر ديرن الصرف كاع كل يوم كذا ديكر داكي غنوغالا لونفونس خاطر لو كان نقلب انا في كدينا البروفيسور تابتي ثمطوثني قبل هذا تيمغور في هذا قرود ذا مشطوح دونك سيرمون في الحاجه دي مزينه سي ذاتي بوسين ميم قرض جوست ديلي ان فاكتور ديكلونشون كان يزمر ديفان لا ديبرسيون ناقص الهلاك النظام دونك تيسبيويني ذا مخلفا كان دكتور تبتي دوغ كنا نخورك كنا مثلا كش مثلا كنكش من كحريش اني داغ نتمطوث نظرنا تتصل المشاكل الساعه تصل الشغل نزمر نهضر في اللاس داغن لو كانوا غال اشو تكتجان ثمطوث تكش مكا ذي ثغنيت الحزن ذي ثغنيت التقلاق ذي ثغنيت بلا ما نقرني تاع ورغاز نتات واحد السكن Les mêmes facteurs qui te génèrent la dépression, c'est la même chose. Hein, parce que peut-être de bon, ça n'a pas été prouvé, c'est-à-dire qu'il y a chose les dépressions c'est au stade de recherche, je ne exactement non. Mais la personnalité, c'est-à-dire que de la personne fait que sur le plan biologique, la femme sur le plan hormonal, hein, sur le plan biologique, fait qu'il y a une prédisposition borghese. Mais sur le plan clinique, kif, c'est-à-dire qu'elle fait la dépression, kif ergaz. Pour le moment, il n'y a que la biologie qui diffère, c'est-à-dire que quand même, on est différent, c'est-à-dire qu'il y a une prédisposition à partir des oestrogènes, à partir de pas mal de choses dans la sécrétion hormonale une dépression plus que... Mais l'expression clinique, c'est-à-dire un petit tven, la dépression,
كيف مورغاز. دونك سي بور سا كو يفو با دنيني بلي كتمطوط تخدم كثر فورغازنا في ثمطوط نكوني ليسونسيال ça c'est sur le plan épidémiologique mais يقنع قبل ثمطوط quand est-ce qu'elle fait la dépression mais شو نتساقوا plus c'est surtout كدنا تزورا c'est l'accouchement hein, ça c'est au moment de l'accouchement parce que تا هو شورت même pas ثمطوط وتسرارس الخضار ما فاضل نوغا لاكوشمون باسكو سي نوغا ميم ارثلاوين كاكسيلين ميم ستاتيست خاطر ما نهضر معها في لا ديبرسيون ارثلاوين تما تيطفنا معها لواني مثلي ستاتيست نغزمر مقبل نغزمر داغ لو مومون لاكوشمون نغما نروح داغ نسمع ثوض لا مينوبوز ذاكيش بدر بيك تيكا ذاك يكون زعما فايفد نهضر دكتور Oui, oui, effectivement, parce que la période de la grossesse, c'est une période importante dans la vie. Donc, مثل السادس قد تحذر. وكنا نتولي السجير في لوين السادس. Non seulement تحذر sur le plan physique, il faut qu'elle se prenne en charge sur le plan physique. عطانا مسا عطاني tension, un diabète, عيني لاني déjà تحذر. Surtout, mais il reste une grossesse à risque. Il y a des grossesses à risque. Après toi, il a des problèmes de la famille. Le stress, tu vois, il y a de la violence, il y a de la maltraitance. Donc à partir de ce moment-là, donc il y a un risque déjà pour le bébé et pour la femme. Donc quand elle va accoucher, il y a deux sortes. Il y a ce qu'on appelle le bébé blues, généralement au bout du 3e et 5e jour. C'est-à-dire qu'à peu près entre 30% à 80% de l'awin, ça ont un D'ailleurs, c'est aussi simple que ça, même si قارنت الوسواس اش بيدار فوالا سنت مليح قالت تطفي تلغيض الغيض تمطط فوالا ثمني فريت تطفي تلغيض داير ثمني فريت غنط تحذر. Donc même parce que c'est tellement fréquent, les accouchements. Au bout du 3e, 5e jour, ça va y aller jusqu'à 10 jours, hein, c'est-à-dire de l'accouchement. تحزن تبدل تقلق généralement تقنر مليح والسرع elle rejette surtout le bébé hein, donc le bébé n'est déjà ماشينو وتحوج غرا le rejette complètement donc il y a une forme d'hostilité vis-à-vis de l'enfant et l'entourage il fait mal il faut savoir que quand on reçoit ces après, oui, effectivement, c'est à dar un shtagir. Mais on connaît toujours à l'adolescence et qui s'aide vers la grossesse. Bon, mais la dépression du bébé blues, c'est-à-dire généralement la famille déjà se met à régler le problème. Donc une petite psychothérapie, ça rentre dans l'ordre. Par contre, il y a ce qu'on appelle la dépression du postpartum. C'est un mois après l'accouchement, mais voire un peu plus. 6 semaines, un mois et demi. Ils se mettent à délire la continuité du bébé blues, c'est-à-dire juste récupérer et hop, la dépression. Il y a la dépression du postpartum. Là, la dépression du postpartum, ça me prend. Et là, la dépression classique. Classique, إذا تغلق في منيس للسنين نفكاس قلنا لا تتسلو غطاس ما هثستو تستارا لا تديك السنه اللي تستارا كل يوم elle rejette ترجت كلش d'abord elle communique pas وتجنرا surtout c'est le bébé. Elle fait ce qu'on appelle des phobies d'impulsion. Les phobies d'impulsion, par exemple, c'est le bébé. Là, il y a un risque pour le bébé. Vraiment, le bébé se met à tenir. Il y a même des situations et surtout un sentiment où les chachous ne font. Ou تنفع مانيس ou تنفع الراويس ou تنفع la famille ينس. Là, il y a un risque très important de dépression et très souvent on intervient avec des médicaments, une prise en charge. نوغا لما هذا دكتور تبتد نوغا لا بريزون شارج دوايا كث نروح مسا سيسرين مسا سيسرين ينك دكتور تبتي يند ذاك تمطوث تفن فلاس طاس الليسين يكونوا ديال سيرفيس نون مرات سنت ثلاوين تفن فلاس امشي انت تقبلهم
En fait, pendant la grossesse, il y a ce qu'on appelle donc il y a ce qu'on appelle ماذ في كانك لا غروسيس يا لي سيني سامباتيك دون فين نيا ديجا في ذاك العام تلا رون سنت في تمطوط دونك يا دي فام نتقفيا لا غروسيس نسنت نوت نفغيا راه سي سودا ابري تكمل لا غروسيس الور لا غروسيس ما تساعدش دي لوبيتال ناخذ ساعه لي مناس نشتاقيا كيسعى لا رولينس دوين دي تدون. Après, après le troisième trimestre, généralement, la femme, elle se prépare pour, en quelque sorte, est-ce que je serai une maman à la hauteur? Est-ce qu'elle est responsable? Est-ce qu'elle est est-ce que... Généralement, voilà, est-ce que je serai une maman à la hauteur? Après, on a dit l'accouchement, donc déjà l'accouchement, mais chacun, il faut surtout que le وقت اللي نقول لها وين تولي تاكل مشيت تاكوشي عند النظام كلها هذا سر الغرنق باقي ذي ثمرثنا دونك l'accouchement ماشي من نكون عند النظام دونك إلا شي طاح التروماتيزم من l'accouchement donc après l'accouchement c'est autre chose. Il y a donc ce qu'on appelle ما كدي يهضر البروفيسور تبتي le baby blues il dit تسن قارنا sur le syndrome du troisième jour. C'est à partir de 3 ايام بريمير دارو ثمطوط يديفدو جينيرالمون دونك لي ستاتيستيك اذا دي قارن entre 60% à 80% des femmes ils sont touchés sur le baby blues c'est pas une maladie la قتي وين نظن بلي واقي ماشي الهلاك دونك براتيكمون toutes les femmes تعدين سواء شتاقيا شي طوح ذا الخوف شي طوح دونك ثمطوط بوندون لا غروسيس لازم تاثير السونتر دانتيري دونك سي اون فام انسينت تحذر اما سي وركازي سي تواشولتي سو خميس ابري اوب يسد البيبي ني دونك سي البيبي سي السونتر دانتيري دونك ما كني ثمطوطني داين تسوت انا غال البيبي اللي كان يصحبينا كيتسمو قلت واشولت ابري ثمطوط شفنيت بيان سور الا لا شوت دونك سي ان اوراج يا لا شوت دورمون لي بروجيستاتيف لي هرموني لا غروسيس تصبون دونك عندي زمرادني لو بيبي بلوزاكي سي ناتورال سي نورمال براتيكمون يتحزا ياك ثلاوين ابري لا سويت دونك لو بيبي بلوزاكي يسريما اونتر 3 جور راه ماذ 10 à 15 جور ذاكي نورمال دونك ثمطوط حوايج ان سوتيان بسيكولوجي ياك ثلاوين تعدين تفلس pratiquement pas toutes les femmes voilà 80% des femmes donc تحوج un soutien donc psychologique plus درنا l'entourage ما الا l'entourage ني فهميت تغي من غرسي ما ولا نسوا شولتيس دونك ورتاكو تعاون شي طح تعاون شي طح قرود نينوس نغا تجنا تستعفوا شي طح البيبي نطفنون شارج افي عدي دونك الخوف الا ما الا يكمل لي 15 يوم دا ساون دونك ابري غنوغال نهضر في لا ديبرسيون بوست بارتون ديك تحزن دونك 10 15% تلاوين كنا دينا ديتا زواره الدكتور تبتي ند باللي نكونيشو نتسوكاد السويسيد نغوي ديك نقني من السن دغا دكتور تبتي لنت اطاس نتلاوين من بعد 100 ساعه انت كني استوى غور نغدا شو انت نغنتي من السن نغنت راون السنت بيان سور شغل نكوني نتسوكاد نشتاقي ستادير ما الا ثمطوط ساعدان بيبي بلوز il faut la suivre. Exactement. La prochaine grossesse, il faut faire attention, même chez la prochaine grossesse. Par exemple, mettre une dépression du postpartum, c'est encore plus compliqué. C'est-à-dire c'est un dossier médical, donc il y a et en plus, ce qui était donné aujourd'hui, malheureusement, مش مزيك زيكني تعيشي باسكو زيكني تورا لا غروند فامي هو شرطه مقرانت لو رول توا شرطه مقرانت الى مغار 3 مغار 3 الخالات 3 عمي كي تو il y a une prise en charge et tout ça c'est protecteur تحارب في تمطوط الساكي نو الساكي تورا نوغال une famille nucléaire سين ان كومبل رجال تمطوط يا ربي ما تمسفهمن دونك الساكي تورا ميم مثلا توالي تمطوط مرا درفو ديجا درفو وحدس دور غازي سي انكور تفا وحده سي تو دونك تو سا ابرا تروح رو خميس ما سهل لي بروبليم اي تو دونك هذا في مانيس ça va pas et puis mais il a la prise en charge elle peut penser au suicide peut-être il a le suicide c'est la première grossesse être mais la deuxième des fois le suicide c'est un signe d'alerte c'est pour ça mais il est tamtos salidine atsenrimani sanrachou il faut vraiment la surveiller la prendre en charge خاطر ما il a déjà صوض اتخمم c'est déjà un pas donc il faut détecter c'est pour ça que les gynécologues les puéricultrices et tout les psychologues ont fait un bon travail dès qu'on détecte on fait une lettre d'orientation vers un psychiatre à la titre en charge
même nécessite un traitement, mais nécessite une psychologie. Et en plus, le rôle est la grossesse, parce que physiologiquement tout est préparé, mais à nouveau, dans des conditions physiques, psychologiques surtout, c'est très très important. Pendant un bébé pendant 9 mois, il y a la pression. C'est pour ça que et les 7 mois, 9 mois, il y a vraiment surtout sur le plan psychologique. Parce qu'il y a, madame, toutes les hormones sont perturbées. Donc il suffit d'un rien, mais il a une dépression du postpartum, facilement, mais surtout le bébé. Le bébé parce qu'il y a cette phobie d'impulsion, c'est ce qu'on appelle l'infanticide. C'est-à-dire dans les services de gynéco, dans le truc, on voit ça souvent. C'est pour ça, les médecins, il faut agir en amont. Non, avant. C'est pour ça que la prévention est importante. Et c'est ce qu'on appelle le repérage, de repérer dans des services de gynéco. Moi, j'appelle à ce qu'il y ait un psychiatre qui fait des consultations avec les psychologues dans les services de gynéco. C'est très très important. Aujourd'hui, le rôle du psychiatre, il est important, il est partout. C'est-à-dire qu'une fois que tu as soirée, ça ne sert à rien. C'est-à-dire alors qu'on peut les éviter. On peut éviter au moins réduire de 50%. Donc la dépression chez la femme, c'est un sujet qui est très très important. Mais aussi, par exemple aussi, une dépression, c'est tabou, voilà, se lève, peut-être, ونكوني زمادني دكتور باللي يجي ذي الهلاك وطن السكر وطن لا طونسيون ذي الهلاك c'est ça doit ça me square la tension les psychoses et tout et aujourd'hui alhamdoulilah les moyens il y a des médecins et à mon avis mais il y a des signes cliniques comme ça venant de هذا يروح un généraliste هذا يروح un psychologue هذا يروح pour معليش pour vite هذه c'est chez un médecin après il fait l'orientation un médecin donc aujourd'hui malheureusement c'est dénervant parce que en Algérie complet il y a ce problème culturel تمطوث كي ثالث كاين او ارداكيا او تنداتي دوثان يوثيت الجن يوثيت واكيا voilà donc نكشم dans un cycle vraiment infernal après ça perd du temps après ça devient autre chose donc الحاله تزيدي دويس ولاش voilà قولوا لي غنت تساوين mais vraiment il faut dépasser ça. Le problème de culture, il faut dépasser ça. Il y a quand même, il faut rester scientifique et universitaire. Et puis, il faut qu'attirer la communication et la famille. C'est tout un blason. إذا غميد هذا كان دكتور تبتي فروس ثمتو دارنا مسا السرير تزمرك تخدم في ديبرسيون غما تقلق قيل حزن يقوي تسعين يثلاوين ثقلت النظام صف درت في ذي تزوار دي لا غوساسين سنخ دي سيستم زواروث ازمت في السنات بيان سور يزمر فوالا الا دعيوت لي غروسيس فوالا لي غروسيس سو ديفير ماشي كنت عاد هذه سيستم زواروث سي با سيستيماتيكمون تخدميتي هذه سيستم نزول تخدمي هذه 6 سنات نو ما تخدميت وتخدم هذه من زوج دونك وتخدم هذه 6 سنات دونك تو ديبون ليطا psychique de la femme ما كندينا البروفيسور تابتي دونك لا سي لا سونسيبيليزاسيون مالوروزمون دونك مازال غنستعيف تنطوطنا ميم ارغاز ميم دونك تروح للبسيكياتر نغ البسيكولوج غير نغ العيف تان تابو دونك لي جون il بريفير شحال اللي كذا يعدن فلانا غمينا غوليت كانت تاوي غير الشيخ دونك يصير حاز دار قوغا راح حاز جينيرالمون دوي كذا يلحون سورتو غارنغ دونك ان شاء الله هكا سير زات لا سونسيبيليزاسيون ثورا لانت لي بي مي لان لي بسيكولوج بارتو فوالا ليديال سي ك يورا ان شاء الله ان بسيكياتر اي ان بسيكولوج يوك سوا دي لي سيرفيس جينيكو ماتيرنيتي او موان دي لي بي مي انت باسكو دي زيسباس جينيرالمون تروحوا انت كغارسن ثلاوين دونك سورتو ثمطوث مثلا السادس جينيرالمون تخدم السويفي نسق لي بي مي دونك
شغل وفانا بيان دايرين لي بسيكولوج وكل لي بسيكياتر بور ديتيكتي في ذيك الحل الهلاكه ثانيه دونك بور لي بروندر اون شارج باسكو ماشي كنا تفض ماشي كيف لا بريزون شارج ما ديفين كان الهلاكيه نغمه راه يلحذاين دونك يمخلف وانش ثانيه مسا سرير دكتور تبتي ادنو غالد نهضر فين يشد نياكوث امشي ديبوي ندوق ضموضينا جي هلكن لا بريزون شارج اما هذا سدوا اما هذا سوال ياكوث الحبايب دوكا ادنو غال نكمل اهل نتدولتنا حد نولي نغده نقاطر فيقتنا كاينه شرشور ذي ثر كنت نشبحها ودنو غال نكمل اهل نوساقي فلاون ساكين نخدم شينيا ساكين نوتر جور نخدم شينيا شينيا 3 دي لا nouvelle tendance on va commencer de gaufrer les cheveux avec commencer chignon ثورا كنا نخدم الغوفراج pour les cheveux لكن ما تخدم الشينيا 3 دياغي غادي فرنا جديد هذه تبدل لا كوافير نينس تسعو الفوليوم فوالا سورتو مالا لي شوفو ترو فان واكي الغوفر يخدم لو فوليوم اللي شبوف سورتو مثلا لاك يسمى لا ماريينا تسعى لي شوفو فان سلي شينيون كي جديد 3 دي اون اي اوبليجي دو غوفري لي شوفو ثورا اون سيبارين لا تيت اون دو نخدم ليلاستيك ني ديتناسفا ثورا اون فا بلاسي لو مول وقت خدمة في لاس لو شينيون فوالا غنخدم الدارك لكن يسعو الفوليوم التخوا ديالي كوميم يتطفى فوس الا كتسعو كوميم هادي لي شكوح لا كليونت بيان غوفري غادي يسعو الفوليوم لكن هاد الزمرة غتخدم الطروا ديالي تخوا دي درناهم 3 ينفتو في الدرك شينيون 3 دي ماشي كامل هنا عامليك عندي لي فوتو تما نوفوتي خدمت ديال الكثوره وي قاعده قد طلب نتورا في 30